Bonjour zot tout. É voilà, zordi mi sa fé in kari poi avèk graton. Poi du Cap, in boit solman. Parske mavé pa lo tan alé rod poi, mavé in boit poi té la. In boit poi du Cap avèk graton. Graton. Mi sa fé sa ansanm. Apré sa, mi sa fé osi, ti sa sé langous. Lavé rès amoin, ti sa sé langous. Mi sa fé sa avèk, lavé rès amoin in koma osi, mi zèt pa, mi sèrv ali, mi lès pa li pouri gaté, é mi sa mélanz lé dé ansanm. Alor zafèr. É mi komans, mon bann zafèr lé fine pré, i rès amoin pou ataké, é mi mont azot tout suit mon bann zépis, zot i koné konm dabitid, in. Zépis i sanz pa. Lé tomat, lo tin, tomat, lo tin, pou langous, avèk dé fèy koma. Voilà, pou aromatiz ali, sa pou langous. Apré, nana de sèl, piman, lay, piman, zinzanm, lé pré, pou li, pou langous, eskizé, mi tronp toultan, pou lo langous. É apré, de sèl, de luil, poiv, sa, poiv, lay, pou graton, pou lo graton avèk poi. Avèk, apré, nana in pé safran osi pou, safran pou langous. Ah bon ? Bon, mi sava ataké. Mi sava sof mon, mi sava, é, mi koup sa vit, mon devan, in ti kou vit fé. Zis in ti démonstrasion. Ti koman i fé in afèr. Kanal Austral, lé mazistral, in. Alor zafèr. Alor zafèr. Fann ali an dé. Ayi la. Apré, nétoy ali andan vit fé konmsa. Alor zafèr. Bien prop. Bon. La vien, nétoy ali. Apré, mi koup ali an, mi koup ali, mi mèt ali an long, moin. La. Apré, mi koup ali an dé, moin. Dé, troi morso. La. Ayi la. É sa osi, mi sa fé parèy. Bon, zot la vi koman mi fé. É, mi tir lo grin. Voilà. Mi tir lo grin. Ankor, ankor, ankor. Voilà. Konmsa la, lo langous, in bon ti gou amèr, é lé gayar. Lé pa tro amèr, parske mi sa mèt, voilà, sa mi mèt tranpé dan lo sèl. Mi rod in résipian, mi sa mèt tranpé dan lo sèl é nou artrouv anou talèr, lé bon ? Alé, bizou. Mi sa kraz sa, mi sa kraz sa avèk la min, mi moud pa rien, sa, mi kraz avèk la min pou mèt dan lo poi. Bin, moin, lontan, moin té fé karaté. Té sintir blé marine. Té fé kung fu. Pa kung fu, kung fu. Ah bon. Voilà, lo graton lé krazé. Ayi la, pa bezoin plis ke sa. Kan mon poi lé nafé, mi larg dedan. Ayi la. Bon, mintnan, marmit i shof. Shof mon marmit trankil. In ti big up, Mami Charlette, in, in ti big up Mami Charlette, in ti big up tout demoun i gard Kanal Austral, in ti big up Jean-Claude Coindin, bien sûr, le boss de Kanal Austral, avèk Christelle Coindin, le boss de Kanal Austral, é osi tout lékip Kanal Austral. In ti bonjour, in ti big up à Eddy Waro, avèk son madam Yolène Balaka, avèk son bann zanfan, la fami tout, Marine é Jérémie. In ti bonjour à, té, mi koné pi tro lo non dan la tèt, mé tout demoun i rogard Kanal Austral la, mi koz avèk ou. La, la, anfas de moin, tout télé la, ou amoin la. Mi koz avèk ou, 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 mi koz avèk zot tout. Voilà, lé bon, big up zot tout. Ah bon. É mon marmit i shof. Mèt de luil. Fé lé dé an mèm tan konm dab, in. Voilà. Bon, luil lé antrin shofé dan marmit. É kan li shof konmsa, koné kosa i vien dèrièr. Zoignon, zoignon. Mé an atandan li shof la, mi rouv in kou mon boit poi. Boit poi. Poi du Cap. Tu vois, poi du Cap. Royal Bourbon. Non, pa Royal Bourbon, sa. Poi du Cap. Voilà lo zafèr. Ami larg mon zoignon. Mi èm kan mi larg zépis ke fé tcha. Ékout sa. Apoin. Apoin lot. Alor, lo zafèr. Mi tourn ali in pé. La, lès bien fé la. Par isi. Parèy. Tourn ali. La, mi lès ali bien ni. Sa pou poi, sa. Ay la. Pou poi. In ti pé poiv. Mi bès son fé. In ti pé lo tin. In ti pé de sèl pou lo poi, in. Voilà. É mi larg mon poi dedan. Plézant pa. In pé dolo. Atann manzay. Atann manzay. La, kan ma fine mèt sa konmsa la, mi mélanz in pé. Sinpleman, in, zot la vi, la mèt lo tin, la mèt poiv, la mèt lay, de sèl, zoignon. É mintnan, mi mèt mon graton. Mi fé ali sinp, mi mèt pa dot zafèr dedan. Alor, graton. Graton, mi pèz dedan. Lo tan mon graton, ma fé, sa, gard koman ma mi pa isi. Parske isi, mon zoignon antrinn de, ma fé, mi la mon zépis. La, mon zépis pou mon langous. Langous margoz. Ali la. In ti grin de sèl. Ali la. Apré, mi la mon fèy. Néna in fèy kat zépis pou isi, in fèy kat zépis pou la. É mi larg mon tomat avèk mon nafèr dedan. Ayi la. Mélanz in pé. Apré, mi lès tout mon sos, in. Ayi la. É mi sa mèt in pé safran dedan tout suit dovan zot, in. In pé safran dedan. In pé safran. Pou gingn la koulèr. Ayi la. É mi mélanz ali. Mélanz ali in pé konmsa, apré mi lès kui dousman. La, mi lès tout gingn bien, mi lès lo tomat bien fonn, mi lès tout bien fonn. Apré mi mèt mon margoz, apré mi mèt mon langous. Mi kouv mon marmit, mi donn in ti pé lo fé desou. Apouli. Apré lo tan mon tomat i kui koté langous, I fé lo sos, fé bien, bon, sos, sé bon afèr. É la, mi gard in kou koté mon poi, mi éséy pous bien mon graton dosou. Konmsa, li kui. Fé kat zépis, é la, krazé dedan, konmsa, li rant dosou. La. Lès ali fé son travay. La, nou la bien mélanz tout ansanm. Bon. Ok, lézami. Donk, ti voi, Kanal Austral, i sonm pa, in. Kanal Austral, touzour an mouvman. Kanal Austral, i fé touzour dé trik pou montré o jan. Sé in ti manzé maléré, sa. É, manzé, i égzis pi manzé maléré. Tout manzé lé bon. Alor, mi lès ali kui dousman. Dan son afèr, fèbleman, su in ti fé. Konmsa. Lo zafèr lé an ik koko. Ah bon. Alor, lo tan li kui, lo tan li avans, mi sa zoué in ti morso larmonika. In ti lanbians, mi inproviz, mi koné pa koman sora, mi koné pa sé kui sa sort dedan larmonika, mé pa fé in afèr. É touzour big up pou Kanal Austral é big up pou tout lo moun ki rogard Kanal Austral. Ousa zot i lé, an Frans, dan l'Hexagone, Guadeloupe, Martinique, Guyane, é Maurice, Madagascar, dan l'océan Indien. É apré osi, Wallis et Futuna, Tahiti, Saint-Pierre-et-Miquelon. Ousa nana rézo ke Kanal Austral i sava. Ousa nana Orange, Kanal Austral lé la. Ousa nana osi, nana SFR osi, Kanal Austral lé la. Big up azot é big up tout lo moun. Ah bon. Yes I. Monica. Ékout sa. Kanal Austral lé mazistral, in, zot i koné. Wé, Kanal Austral lé mazistral. Sa ésprè pou langous margoz é poi graton. Ah bon, yé! Alor, mi sort bèz in ti kout larmonika la, mon noir. Inprovizasion. É nou gard in kou mon marmit. Gard in kou lo sos pou langous. Wé, lé bon, travay bien, li fonn bien. Sa, ti voi ali, koman lé zoli. Èl lé bo. Èl lé bo. Il est beau. Elle est beau, cette sauce. Elle est bonne. Elle est bonne. Elle est bonne, cette sauce. Ah bon? Konmsa. La. Tandi koman la, lo tomat lé bon, lo top, in. Lo sos tomat, lo top. Mi sa mèt lo margoz. Je vais mettre les margoz dedans. Bon, margoz la, vien oir, mi rins in pé margoz. Je vais rincer les margoz. Je vais rincer les margoz parce que j'ai mis dans le sel pour tirer un peu l'amertume, ok? Voilà. Voilà, je mets les margoz. Je mets les margoz directement dans la marmite avec la sauce tomate. Voilà. Je tourne deux, trois coups comme ça. Je tourne deux, trois fois. Il était une fois margoz avec langous. Ça se marie très bien. Ça se marie très bien. Et c'est très bon. Le margoz, c'est un légume qui est puissant dans toute sa splendeur. Et là, ensuite, je vais mettre les langoustes. Langoustes déjà nettoyées et tout. Voilà les langoustes déjà nettoyées, je mets dedans. Pas de chichi. Pas de chichi. Et je laisse la magie opérer. Alor, zafèr. Mèt konmsa, lé sou ti fé. Je reviendrai tout à l'heure pour vous montrer qu'est-ce que ça donne. Ayi la. Bon, là-dedans, je vais mettre un petit goutte de l'eau. Un petit goutte d'eau pour donner un petit peu de sauce. Un petit grain de lin. Là, c'est minime, hein. Voilà. Et je fais ça, je mélange un petit peu, comme ça l'eau va partout. Comme ça l'eau va partout. L'eau que j'ai mis pour avoir un peu de sauce. Je couvre la marmite. Et je dis à tout à l'heure pour le regarder. Et tout à l'heure, ce sera bon pour manger, déguster et pour bien savourer. Et maintenant, on va regarder un petit coup le pois, comme ça il donne. On regarde un coup le pois avec le graton dedans. Ça bout. Voilà. Le graton devient tendre. Oh, gayar. Ça doit être bon aussi, ça, hein. Dommage que je mange pas de graton. Je mange pas de viande, mais sinon ça, là, je l'aurais dégusté, hein. Pois graton nature. Pas de safran, que de sel, poivre et l'ail. Fèy kat épis, c'est tout. De l'huile. Et ça cuit doucement. Ça va être trop bon. Kanal Austral, lé magistral. J'aime cette télé. Cette télé me regarde, je regarde cette télé. Vous aussi, vous regardez cette télé. Zot lé antrin gardé, zot i di, ouais, moin, sa la. Mi fé azot in gro bizou. Sa pou bann madam, é sa pou bann gars. Kafé la. Ah bon. Kanal Austral lé magistral. Talèr nou rovien pou gardé, bon. À plus dans le bus. Oté, la, la, on diré mon poi lé bon, mon poi graton. On diré lé an nik. Apré nou gard in ti kou lo marmit langous kamaron. Langous, apré nou gard in ti kou langous margoz. Té, lo margoz i rosanm in krokodil. Zot la vi sa ? Bon, é ma fine mèt mon ri o fé. Ma fine mèt mon ri o fé. Ma mi dékouv in kou lo marmit poi. Je découvre le marmit poi avèk graton. É sa fé lé bon, éfikas, bien kui, pétèt. Mi tinn ali parske desou, i komans pa kouté. Lé bien, bien fondu, koman, les gratons sont bien cuits dedans. Pas de problème. Alors, celui qui va le manger, ben, il va bien déguster, hein. Voilà les affaires. Poi graton. Mèt mon fèy la bien desou, hein. La. Fèy kat épis, mi fé rant bien desou. Koman lo gou i bat bien partou. É voilà lo zafèr. Atann, manzay, poi graton. Poi graton, lé kui. Lo zafèr lé la. Bon apéti pou sèt samon, lo poi graton. É sa ti rogard. É sa i fé parèy, zot va oir koman lé bon. É mi kouv ali, je couvre la marmite de pois graton. Je couvre. Tchouk. É mi sa gardé, é nou sa rogardé lo langous margoz. Ah, isi, on diré, i doi èt bon osi, hein. Ayi la. Ah bon. Lé a poin. Lo zafèr lé a poin. Lé a poin, lé gars, lé a poin, sé a poin. C'est très, très bon. C'est trop joli. Langous kamaron. Ouais, qui dit mieux ? Kanal Austral, lé magistral, é voilà la shoz. Alor, zafèr, mi tinn lo fé. J'éteins le feu sur la marmite de langouste margoz et je vous dis bon appétit à tous. Regardez comment elle est belle, cette marmite. Regardez l'autre côté aussi, comment elle est belle, graton, graton poi. É la-dsi, mi di azot, bon apéti, big up zot tout, é dégustasion ! Ouais ! Viv Kanal Austral. Ah bon, yes.